Cuando me vine para acá, pues yo me sentía como un pájaro cuando sale a volar, cuando descubre por primera vez el mundo. Me sentí que pues podría hacer lo que yo quería con mi vida ahora. Hispanics play a pivotal role at both the lower end and the upper end of the economy. At the lower end, there are jobs that are called 3D jobs. 3D stands for difficult, dirty, and dangerous. Natives don't like to do them. Yo pienso que aquí es como estar aprisionado. Estar en un lugar como en cuatro paredes. Solamente no tiene uno que ir más que al trabajo, del trabajo a la casa, de la casa al trabajo. North Carolina led the nation in immigration-driven population change during the 1990s in the United States. And not unlike other states, there was a lot of hyperbole around the cost and consequences of having a new immigrant group in the state, not a lot of empirical evidence. No somos delincuentes, sino solo venimos a buscar una vida mejor. Tenía 17 años cuando crucé la frontera. Cruzaba por lo que es el canal de Aguas Negras en Mexicali. Intenté más o menos 5 veces. Fuimos regresados por personas de inmigración. Entonces volver a lo mismo, dije no. Tengo que seguir adelante. Tengo que buscar mis sueños, hacer mi vida por mí mismo. Y sobre todo para demostrarle a mi papá que sí podía. Era un frío terrible, porque pues fue en el mes de enero. Nunca antes había experimentado esas temperaturas. Y pues meterse al agua a las 5 de la mañana, pues era algo que sentía que uno se congelaba el cuerpo. Entonces, pero pues gracias a Dios, gracias a la ayuda de Dios, pues pudimos cruzar. Y pues de ahí empezó mi vida aquí. You have to understand what the nature of the debate is. The arguments that Hispanic immigrants cost more than they contribute is about fiscal impact. We were asked to estimate the economic impact of Hispanic newcomers to North Carolina. When we looked at the cost, K-12 education, healthcare, and corrections was about $61 million a year. But if you looked at business revenue impact, Hispanic immigrants contributed about $9.2 billion to the North Carolina economy in 2006. When you follow that money, I believe Hispanic economic contributions were responsible for 89,000 spin-off jobs in our economy. It is my view that if you took the Hispanic immigrants out of our economy, it would come collapsing down. Al cabo de un año, cuando yo llegué aquí, mi mamá y mi papá se separaron. Me puse al frente de la familia, a la responsabilidad de todos, de empezar a darle lo que sería el apoyo económico. Que vengo sacando a veces alrededor de $400, $500 a la semana. No es mucho porque tengo que pagar biles, mantenerme a mí, y de lo que llego a mandar a México, serían alrededor de $300, $400. They play a pivotal role in our economy. They play a pivotal role in our communities. And nothing you do for some people, no matter how impeccable and rigorous the evidence is, it's not about truth for them. It's about nativism and all other kinds of isms, and in an economic downturn that only becomes worse. Pues lo que extraño de mi vida en México es más que nada lo que es a mi familia. El día que yo regresara para allá, pues yo creo que después de mi familia, lo segundo que visitaría sería el río.
qué cosa que aquí pues no es algo muy común que yo pueda salir a nadar o... Entonces, estando en mi pueblo, pues, o en mi ciudad, en México, en mi país, pues lo podría disfrutar el día que yo quisiera.